Surah At-Taubah ayat 4 hari ini. Ayat 4 tu mula illal ladzina ahadu ya. Nah, ahadatum. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Surah Taubah atau disebut surah Bara'ah yang tidak diawali dengan bismillah ya. Baik, kita teruskan hari ini ayat yang keempat. Boleh catatkan. Illal ladzina, melainkan orang-orang yang. Illal ladzina, melainkan orang-orang yang. Ahadatum, telah berjanjian kamu. Minal musyrikina, daripada orang-orang musyrikin. Suma, kemudian. Lam, tidak. Yan kusukum, mereka kurangi dari kamu. Syai'an, sedikit pun. Walam, dan tidak. Yuzahiru, mereka membantu. Alaikum, atas kamu. Ahadan, akan seseorang. Fa'atimmu, maka sempurnakanlah olehmu. Ilaihim, kepada mereka. Ahdahum, akan janji mereka. Ila, sehingga. Muddatihim, waktu mereka. Innallaha, sesungguhnya Allah. Yuhibbu, ia suka. Al-muttaqin, akan orang-orang yang bertakwa. Semak semula. Illal ladzina ahadatum minal musyrikina, melainkan orang-orang yang telah berjanjian kamu daripada orang-orang musyrikin. Summa lam yanqusukum, kemudian tidak mereka kurangi dari kamu syai'an, sedikit pun. Mana dalam perjanjian itu mereka tidak kurangi atau tidak cacati perjanjian itu. Walam yuzahiru alaikum ahadan, dan tidak mereka membantu atas kamu akan seseorang. Maksudnya mereka tidak membantu orang-orang yang memusuhi kamu, ya, akan seseorang pun. Dia tidak bantu. Walaupun mereka sama musyrikin, tapi mereka memerangi kamu, ya, yang mengadakan perjanjian ini dia tidak campur tangan. Mereka tidak membantu untuk memerangi kamu. Fa'atimu ilaihim ahdahum, maka sempurnakanlah olehmu kepada mereka akan perjanjian mereka, ila muddatihim, sehingga waktu mereka. Maknanya perjanjian itu ada tempoh dia, maka sampaikanlah sehingga tempohnya. Contohnya mereka, ya, nak berlindung di negara Islam, yang mana negara mereka tengah huru-hara, ya, ataupun berperang. Maka, ya, dia berjanji tidak mengapa-apakan dan dia hanya minta, ya, perlindungan sehingga negara dia aman. Dia akan pulang.
Maka sehingga tempoh itu, ya, maka ya dah aman, maka mereka pun pulang. Jadi, ya, orang atau kerajaan Islam, ya, patut memelihara janji itu. Innallaha yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah, ia suka akan orang-orang yang bertakwa. Baik, kita teruskan ayat yang ke-5. Faiza, maka apabila insalaho, telah luput ia, ashhurul hurum, bulan-bulan yang dihormati, faktulu, maka bunuhlah olehmu al-musyrikina, akan orang-orang musyrikin, haitsu, di mana-mana, wajadtumuhum, telah kamu dapati akan mereka, wa khuzuhum, dan di sini tak sesuai kalau mana ambil. Dan tawanlah olehmu akan mereka, wa khuzuhum, dan tawanlah olehmu akan mereka, wahsyuruhum, dan kepunglah olehmu akan mereka, dan kepunglah olehmu akan mereka, waq'udu, dan tunggulah olehmu lahum, bagi mereka, kula, akan tiap-tiap marsodin, tempat penjagaan, fa'in, maka jika tabu, telah bertaubat mereka, wa aqamu, dan telah mendirikan mereka, as-salata, akan solat, wa atu, dan telah mendatangkan mereka, az-zaka, akan zakat, fahollu, maka biarkanlah olehmu sabilahum, akan jalan mereka, innallaha, sesungguhnya Allah, ghafurun, amat pengampun, rahim, lagi amat penyayang. Saya masuk mula. Faizan salaho, maka apabila telah luput ia ashurul haram, ya, bulan-bulan yang dihormati. Mana bila sudah luput, dah habis tempohnya bulan-bulan yang dihormati. Boleh buat nota, bulan-bulan yang dihormati itu ialah Rejab,
Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Itu empat bulan. 4 bulan ni ya yang diharamkan berperang padanya. Kerana 4 bulan ini adalah bulan-bulan orang ya, perjalanan orang berhaji. Sampailah ya Zulhijjah. Ya, itu Zulhijjah pun sampai 10 Zulhijjah. 10 Zulhijjah sampai 11, 12, 13 ya, 13 Zulhijjah. Itu mana bulan-bulan haji. Ya, selepas itu ya selepas habis bulan haji ni ya mereka akan kembali. Jadi ya 4 bulan ini adalah bulan yang dihormati, tidak boleh berperang padanya. Ya, kecuali ya orang Islam diperangi. Ya, kalau tak diperangi, bulan itu adalah bulan mulia, bulan yang perlu dihormati. Jadi mereka yang melanggar perjanjian, ya tunggulah 4 bulan ini. Bila dah luput 4 bulan ini, faqtulul musyrikina, maka bunuhlah olehmu akan orang-orang musyrikin, haitsu wajadtumuhum, di mana-mana telah kamu dapati akan mereka. Wa khuzuhum, ya, dan ya, tangkaplah olehmu. Maknanya bahasa ni boleh dikatakan tawan pun boleh. Ya, dan tawanlah olehmu akan mereka. Wa khuzuhum, silap ni. Wa khuzuhum tu, dan ya tawanlah olehmu akan mereka. Wahsyuruhum, dan kepunglah olehmu akan mereka. Waq'udu lahum kulla marsadin, dan ya tunggulah olehmu bagi mereka akan tiap-tiap tempat penjagaan. Maknanya mana tempat-tempat ya mereka berjaga kat situ, atau tempat-tempat yang mereka boleh lari daripadanya, maka ya tunggulah kat situ, atau dudukilah tempat-tempat itu, tunggu mereka. Jangan sampai mereka ya lari. Macam tu. Wa in tabu, maka jika telah bertaubat mereka, ada kesempatan lagi. Kalau seandainya orang musyrikin ini bertaubat, wa aqamus solah, dan telah mendirikan mereka akan solat, wa atuz zakah, dan telah mendatangkan mereka akan zakat, fa khallu sabilahu, maka biarkanlah olehmu akan jalan mereka. Jalan tu maknanya biarkanlah olehmu akan jalan mereka ni, yang dimaksudkan ialah ya cara mereka, biarkanlah cara mereka. Maknanya jangan diganggu. Ya, sebab ya istilahnya disebut mereka dah bertobat, mereka dah mendirikan solat, mendatangkan zakat. Yang jangan diganggu, biarkan cara mereka. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang kepada mereka yang bertobat. Baik, sambung lagi ayat 6. Wa'in, dan jika ahadun, seseorang, minal musyrikina, daripada orang-orang musyrikin, istajaraka, telah minta keamanan ia kepada engkau, telah minta keamanan ia kepada engkau, fa'ajirhu, maka lindungilah oleh engkau, akannya.
hatta sehingga yasma'u ia mendengar kalam Allah. Summa kemudian ablighu sampaikanlah oleh engkau akannya. Sampaikanlah oleh engkau akannya ma'manahu tempat keamanannya. Zalika itu bi'annahum dengan sebab bahawasanya mereka kaum la ya'lamun tidak mereka mengetahui. Baik, saya masuk semula. Wa in ahadun minal musyrikina istajaraka, dan jika seseorang daripada orang-orang musyrikin telah minta keamanan ia kepada engkau. Dia minta keamanan atau perlindungan supaya jangan dibunuh dia. Ya. Dia minta perlindungan pada negeri Islam, atau pemerintahan Islam. Dia minta perlindungan. Maka jawapannya fa'ajirhu, maka lindungilah oleh engkau akannya hatta yasma'u kalam Allah, sehingga ia mendengar akan kalam Allah. Jadi seandainya mereka minta keamanan kepada kamu, maka hendaklah berikan keamanan. Dia nak balik negeri dia dalam keadaan takut. Mana takut nak balik kerana negerinya tengah berperang atau tengah bergolak politik yang menjadikan rusuhan dan sebagainya, maka dia minta perlindungan di negeri Islam. Maka berilah perlindungan hatta yasma'u kalam Allah, sehingga ia mendengar akan kalam Allah. Maknanya jangan dibiarkan aktiviti dia berlindung itu kosong. Sementara dia masih berlindung di dalam pemerintahan orang-orang Islam, maka hendaklah diperdengarkan kalam Allah, mana Al-Quran, atau istilahnya sampaikanlah, terangkanlah tentang agama Islam kepada mereka dalam masa mereka di bawah perlindungan, di bawah perlindungan kerajaan Islam, sebelum dipulangkan tadi, masa atau sebelum disampaikan kepada tempat keamanannya, selagi dia masih di bawah perlindungan kita, maka hendaklah diperdengarkan tentang Islam. Atau zaman dulu diperdengarkan Al-Quran kepadanya, mereka boleh faham, maka diperdengarkanlah Al-Quran. Sebab selama ini mereka tidak mengetahui tentang kalam Allah ini, melainkan yang mereka tahu keburukan daripada kalam Allah itu. Dan begitu juga tentang Islam, bagi pandangan dia adalah musuh ketat, yang membahayakan bagi dia, dan kebencian telah ditanam daripada awal. Jadi memang dia benci kepada Islam. Jadi ada peluang macam ni, jangan dibiarkan. Maknanya diperdengarkanlah kalam Allah, diterangkanlah tentang Islam, atau istilahnya kalau dia di bawah tawanan orang-orang Islam, atau dalam kurungan orang-orang Islam, maka
Bagi tahu, jangan dipaksa masuk Islam. Itu salah. Tapi diberitahu tentang Islam. Yang mana selama ini ya mereka memang ya memandang Islam itu adalah ya musuh. Ha. Jadi masa inilah, peluang inilah masih dalam ya tawanan perlindungan kerajaan Islam, maka hendaklah diterangkan kepadanya kalam Allah, diperdengarkan kepadanya kalam Allah, atau kita bahasakan ya, bagi tahu, ceritakan tentang kebaikan Islam. Tapi jangan dipaksa ya. Kalau terbuka hatinya, Allah bagi hidayah ya, masa itu ya dia akan menerima Islam dengan sebaik-baiknya. Lepas itu ya, lepas daripada kita sampai masanya katanya summa ablighu ma'manah. Kemudian sampaikanlah oleh engkau akannya tempat keamanannya. Sampaikan. Dah sampai masanya tempat dia dah aman, maka hantarlah ya mereka pulang ke tempat asalnya. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Itu dengan sebab bahawasanya mereka kaum tidak mereka mengetahui. Ya, jadi ya, mereka tak mengetahui agama Allah. Ya, mereka tak pernah mendengar kebaikan Al-Quran. Ya. Nah, itu dikatakan ya, ada kesempatan tu ya hendaklah diberitahu tentang kebaikan Islam. Ya. Kalau terbuka hatinya, Allah bagi hidayah, insya-Allah ya, dia akan menerima Islam. Baik, ya, kita teruskan lagi ayat yang ke-7. Kaifah, bagaimanakah? Yakunu, ia ada. Lil musyrikina, bagi orang-orang musyrikin. Ahdun, perjanjian. Indallah, di sisi Allah. Wa inda, dan di sisi Rasulihi, Rasulnya. Illa, melainkan. Alladzina, orang-orang yang. Ahadatum, telah berjanjian kamu. Inda, di sisi Masjidil Haram, Masjidil Haram. Fama, maka selama istaqamu, telah berlaku lurus mereka, lakum, bagi kamu, fastaqimu, maka berlaku luruslah olehmu, lahum, kepada mereka. Innallaha, sesungguhnya Allah, yuhibbu, ia suka, al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Baik, saya masuk mula ayat yang ke-7. Kaifa, bagaimanakah yakunu, ia ada lil musyrikina, bagi orang musyrikin,
Ahdun, perjanjian, indallah, di sisi Allah, wa inda Rasul, dan di sisi Rasul. Ya. Maksudnya, boleh ke dipercayai janji ya orang-orang musyrikin yang tak kenal dosa pahala? Ya, macam mana dia boleh ada janji ya di sisi Allah dan di sisi Rasul, sedangkan dia adalah manusia yang dikatakan ya tak takut dosa, ya, dan tak tahu tentang pahala, ataupun ia tak ada halal haramnya. Macam tu. Tapi Allah katakan, ya, illal ladzina ahadatum indal masjidil haram. Melainkan orang-orang yang telah berjanjian kamu di sisi Masjidil Haram. Di sisi itu maknanya ya, yang pernah mengadakan dekat dengan Masjidil Haram. Ya. Famastaqamu, maka selama telah berlaku lurus mereka lakum kepada kamu, fastaqimu lahum, maka berlaku luruslah olehmu kepada mereka. Mana selama mereka berpegang janji, peganglah janji itu. Itu maksudnya. Berlaku lurus tu, lurus dalam janji. Ya, selama dia ya berpegang janji itu, maka ya peganglah janji itu. Kalau dia rombak, itu lain cerita pula. Ya. Innallaha yuhibbul muttaqin, sesungguhnya Allah ia suka akan orang-orang yang bertakwa. Baik, ayat yang ke-8 ya. Kaifa, bagaimanakah? Wa in, dan jika, yazharu, mereka perhatikan. Nanti. Silakan nanti kejap. Yazharu, mereka kalahkan. Yazharu, mereka kalahkan. Alaikum, atas kamu. La yarkubu. Ini baru mana? Mereka la yarkubu, tidak mereka perhatikan. Tidak mereka perhatikan fikum, pada kamu. Illan. Ni bukan illa ya. Kalau illa selalu melainkan. Ni illan, ada tanwin. Illan. Kekeluargaan. Wala, dan tidak. Zimmah, tanggungan. Yurdunakum, mereka redha kepada kamu. Biafwahihim, dengan mulut-mulut mereka. Wa ta'ba, dan ia enggan. Qulubuhum, oleh hati-hati mereka. Wa aksaruhum, dan kebanyakan mereka. Fasikun, orang-orang yang fasik. Baik ya, saya mak semula. Kaifa, bagaimanakah? Wa in yazharu alaikum,
jika mereka kalahkan atas kamu. Maksudnya, ya, jika mereka dapat mengalahkan kamu, mereka menang dan dapat mengalahkan kamu. Ya. Ini orang musyrikin ini. Kalau seandainya mereka dapat mengalahkan kamu, la yarkubu fikum. Ya, tidak mereka perhatikan pada kamu ilan, ya, kekeluargaan wala zimmah, dan tidak tanggungan. Apa makna tanggungan? Mana perjanjian. Ya, tanggungan itu tanggung janji. Kalau mereka menang, pada masa itu dia tak menganggap engkau lagi kawan dan tidak menganggap engkau ni keluarga. Kena tahu, ya, jadi Allah bagi tahu, ya. Orang musyrikin ni kalau dapat kemenangan, siap. Siap. Ya. Pada masa itu dia tak pandang lagi, ya, engkau sebagai kawan ke, engkau sebagai kerabat ke, ya. Dia tak akan pandang lagi. Yang kedua, wala zimmah, dan tidak tanggungan. Maknanya mereka dah tak pedulikan perjanjian lagi. Mereka langgar janji itu. Ini Allah bagi tahu. Ya. Kalau sampai orang musyrikin pegang, ya, pemerintahan, siap. Ya. Orang-orang Islam yang baik dengannya, yang ada hubungan dengannya, pada masa itu, ya, tak dipandang lagi. Janji-janji, janji dalam tulisan, ya, tidak ada artinya. Yurdunakum biafwahihim, mereka redha kepada kamu biafwahihim, dengan mulut-mulut mereka. Redha di sini mana senang. Mereka hanya senang, ya, dengan mulut-mulut mereka. Ya, nampak di mulut ni, ya, bukan main baik kata-katanya. Tapi wata'ba qulubuhum, dan ia enggan oleh hati-hati mereka. Ya, hati mereka sebenarnya, ya, langsung tak pegang dengan janji. Wa aksaruhum fasikun, dan kebanyakan mereka orang-orang yang fasik. Fasik ni maknanya, ya, tidak, di sini tidak menepati perjanjian. Ya, walau pada asalnya, ya, janji, ya, untuk orang-orang Islam dibagi kedudukan, jawatan, ya. Kalau aku jadi, ya, Perdana Menteri, aku akan, ya, jadikan kamu, ya, jawatan itu, jawatan ini. Bila dah pegang kekuasaan, habis. Ya, tak pandang lagi janji-janji itu. Boleh berlaku. Macam tu, ya. Ayat ni boleh berlaku macam tu. Sebab itu, ya, dalam atau zaman Nabi sendiri, turun ayat ini memberitahu, Allah memberitahu macam mana pribadi, ya, jiwa orang-orang musyrikin ini. Ya. Baik, kita sama lagi ayat yang ke-9, ya. Ishtarau bi, telah menjual mereka. Ishtaro ni dalam Quran ni ada dua makna. Kalau tidak ada penambahan depan bi, maknanya mereka jual. Apa mereka beli? Ishtaro saja, telah membeli mereka. Tapi di sini ada penambahan bi, ya. Bila ada penambahan bi, dah terbalik maknanya. Daripada beli jadi jual. Macam tu. Jadi ishtarau bi, ada bi tu, bi ayati, ada bi. Jadi di sini dengan makna jual. Ya, tu saya kata kalau tak ada bi, depan tak ada penambahan bi, dia akan makna beli, ya. Sekarang makna jual. Ishtarau, telah menjual mereka, bi ayatillah, ya, dengan akan ayat-ayat Allah.
samanan qalilah, dengan harga yang sedikit. Wasaddu, maka telah menghalang mereka an dari sabilihi, jalannya. Innahum, sesungguhnya mereka, sa'a, seburuk-buruk, makanu, apa yang adalah mereka, ya'malun, kanu adalah mereka, kanu adalah mereka, ya'malun, mereka kerjakan. Okey, semak semula. Ishtaro bi ayatillah, telah menjual mereka akan ayat-ayat Allah, samanan qalilah, ia dengan harga yang sedikit. Maksudnya, ya, Al-Quran ini, ya, akan, ya, diletak belakang. Itulah istilah menjual ayat Allah dengan harga yang sedikit. Yang sedikit itu apa? Yang maksud sedikit, dunia. Dunia ini adalah sedikit. Jadi, ya, Al-Quran itu tolak tepi. Mereka tidak akan menerima Al-Quran. Kalau ada ulama-ulama, ya, masa itu, ulama-ulama pun akan dipaksa, ya, untuk menukarkan kalam-kalam Allah ataupun Al-Quran ini. Kalau Al-Quran mengatakan haram, maka ulama-ulama dipaksa untuk menghalalkan, cari jalan supaya jadi halal. Mereka akan gunakan kekuasaannya. Artinya, mereka tukar Al-Quran itu dengan keduniaan. Maksudnya, diletak Al-Quran itu di belakang, hawa nafsu di depan. Itu maksudnya. Fasaddu an sabilih, maka telah menghalang mereka dari jalannya. Inilah cita-cita mereka. Mereka akan menghalangi jalan Allah. Yang dimaksud jalan Allah itu agama Allah. Ya, semakin hari semakin disempitkan. Ya, akhirnya generasi kemudian dah tidak ada didikan agama. Maka generasi yang, ya, yang akan, ya, menerajui negara, dah tidak ada lagi pendidikan dalam, ya, keagamaan. Akhirnya, ya, negara akan hancur dengan pemerintahan-pemerintahan yang kufur ini, ya. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, ya, amat buruklah atau seburuk-buruk apa yang adalah mereka kerjakan. Ya, buruk sekali apa yang mereka kerjakan. Pertama, mereka menolak Al-Quran. Yang kedua, mereka akan halangi jalan Allah. Ya, macam negara mana yang berlaku, ya, bila mereka memerintah, masjid-masjid, ya, suruh merobohkan. Jadi, ya, mereka tidak dibenarkan mengamalkan ajaran agama Islam. Ya, itu dikatakan, ya, kuasa. Ya, kekuasaan kalau dapat diperolehi, itu memang, ya, satu kekuatan. Kalau seandainya orang Islam dapat kekuasaan, mana orang Islam dapat kekuatan. Kalau orang kafir dapat kekuasaan, dia telah mendapat kekuatan. Ya, jadi kekuasaan ini atau pemerintahan ini
dia boleh mengubah rakyatnya untuk jadi putih atau jadi hitam. Ya, dengan jalan kekuasaan pemerintah. Baik, satu ayat lagi kita sambung, ayat yang ke-10. La yarkubu, tidak mereka perhatikan. Bi mukmin, pada orang mukmin, illan, kekeluargaan, wala zimmah, dan tidak tanggungan. Dalam bracket janji, perjanjiannya. Wa ulaika, dan orang-orang itu, hum, mereka lah, al-mu'tadun, orang-orang yang melampaui batas. Ayat 10. Semak semula. La yarkubu, tidak mereka perhatikan. Atau bahasa lain, tidak mereka memelihara. Ya, memelihara apa? Memelihara hubungan fi mukminin, pada orang mukmin. Kalau mereka dah ada dapat kekuasaan, mana orang-orang musyrikin ini, kalau dapat kekuasaan, pemerintahan dah ada di tangannya, pada masa itu la yarkubuna fi mukmin, tidak mereka perhatikan atau tidak mereka memelihara hubungan, ya, pada orang mukmin lagi. Illan, ya, kekeluargaan, wala zimmah, dan tidak tanggungan. Maknanya tanggungan di sini ialah ia janji. Dia tidak akan menganggap kerabat lagi, dan dia tidak menganggap lagi atau tidak mengendahkan lagi janji-janji. Macam apa? Janji pilihan raya contoh kan. Janji pilihan raya itu dan ini. Bila dah dapat kekuasaan, habuk. Ya. Janji tinggal janji. Macam itulah bahasa dia. Ya. Janji tinggal janji. Ya, waktu belum dapat pemerintahan, macam-macam, ya, janji diberikan kepada rakyat. Tapi bila dah pegang, dah lain cerita. Ini yang dimaksudkan dalam ayat ini. Ya. Bila orang musyrikin dapat kekuasaan, ingat, ya, orang mukmin tak dianggap lagi sebagai, ya, illan, kekeluargaan ataupun sahabat, dan juga tidak akan dipegang zimmah, ya, perjanjiannya. Apa yang dijanjikan tu tak ada. Ya. Wa ulaika humul mu'tadun, dan orang-orang itu merekalah orang-orang yang melampaui batas. Ini surah Baroah. Ya, dia punya kandungan saja, ya, cukup keras. Ya. Sebab itu Allah bariun, berlepas diri, minal musyrikin, daripada orang musyrikin. Ya, Allah dan Rasul berlepas diri daripada orang musyrikin, orang munafik, dan orang kafirin. Itu Allah berlepas diri. Ya. Itu maknanya. Sebab itu surah ini tanpa bismillah. Kan bismillah ada belas kasih. Rahman, Murah, Rahim, Penyayang. Ya, dalam surah ini seolah kandungannya tak ada langsung belas kasih sayang Tuhan. Ya. Kepada siapa? Kepada ni
musyrikin, kafirin, munafikin, ya. Baik, kalau ada pertanyaan boleh tanya. Sebelum itu saya nak tutup dulu doa, ya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin.